Kwv tij sawv daws na, no mas yog kab kev yug tsiaj kom rog sai li sai tau na. Tej no mas ntawm qhov kab kev yug tsiaj mas yug rau li peb hlis mas twb tsam 10 ntau tsiaum. Tim no mas thaum kuv yuav los mas yuav pob txha kawg, tshuav cov txha xwb mus kev kib kaug kib kaug xwb, tab sis nim no mas pub tau peb hlis xwb nws twb rog tau npaum li no, lawv twb muab kuv tsam 80 thiab. Thaum koj pib yug mas yuav tsum ua nkuaj tag, yug mas yuav tsum kom quav huv si na. Thib ib mas koj yuav tsum pub tshuaj lom cab rau tas ces tom qab ntawd koj yuav tsum pub nws mas yuav tsum kom quav huv si, txhob quav ntau ntau. Tas ces rau rau siab kwv zaub rau noj tau li ib hlis tom qab thiab ces twb rog rog, twb muag tau lawm thiab. Yug tsiaj mas koj tsis tas yug ntev li, peb hlis mus rau, ob hlis mus rau peb hlis ces tsam nyiaj kaum ntau caws xwb na. Tsis tas yug ntev ntev, yug ntev ntev poob sij hawm. Tsiaj mas koj tsum yuav tus zoo zoo nkauj li, yuav tus phem phem, nws cov txha zoo, tus lub cev zoo, tab sis nws yuag yuag mas koj yuav los pub tsis ntev zoj xwb mas twb rog li no na, yus twb muag tsam thiab. Tus tsiaj koj yuav kom tus luag xav mas yog tus tes taw loj loj thiab siab tsawv mas txhia tus xyuas mas yeej xav nrog koj yuav thiab, nyiam kawg. Tab sis koj yuav tus txiv thawj me me mas nws tsis muaj tus xav nrog yus tham thiab na. Tus no mas noj qhuav zoo kawg li, kuv com xwb tab sis rog kawg thiab lauj. Leej twg yuav tuaj kuv muag thiab na. Tsiaj no rog sai kawg, nim no twb muab kuv tsam 80, kuv nyuam yuav los ob hlis ntau xwb ne, ob hlis ntau xwb 80. Li no kuj tau, peb Hmoob pem roob ces yog li no xwb pob. Li no ces yog kuj nrhiav tau ntau kawg thiab, tab sis tej tus tsis tau mas poob peev loj kawg. Xav yuav mas tuaj kuv muag, tus no zoo kawg, laij teb los yeej laij zoo kawg thiab na.